संस्कृत नाम ज्ञानस्य विज्ञानस्य च भाण्डागारम्। संस्कृतेन अस्पृष्टः विज्ञानस्य भागः प्रायः नास्ति। तेषा फलस्वरूपभूता विज्ञानपरम्परा अधुनापि अनुवर्तमाना वर्तते। एतस्याः भारतीयविज्ञानपरम्परायाः अध्ययनम् अत्यावश्यकं दृश्यते। केचित् सहपाठिनः मिलित्वा विज्ञानप्रदर्शनी द्रष्टुं गच्छन्ति। ध्रुवः भोः वयस्याः आगच्छन्तु विज्ञानप्रदर्शनी द्रष्टुं गच्छामः। अनिरुद्धः आम् अवश्यम् आगच्छामः। प्रदर्शिनी कुत्र कया आयोजिता अस्ति? शिवानन्दः नेशनल् प्रौशालायाः क्रीडाङ्गणे संस्कृतभारत्या आयोजिता अस्ति। अरुन्धती समीपे एव विद्यते। तर्हि गच्छामः। शीघ्रम् आगच्छन्तु। सर्वे प्रदर्शनी द्रष्टुं गच्छन्ति। स्वागतकारः आगच्छन्तु आगच्छन्तु। भवद्भ्यः सर्वेभ्यः हार्दस्वागतम्। प्रबन्धकः अत्र आगच्छन्तु। प्रदर्शिन्याः आरम्भः हेतः। अश्नर शर्मा अशः प्रदर्शनी दर्शयति विवृणोति च। अनेन सह गच्छन्तु। श्नर शर्मा सर्वेभ्यः नमः। सर्वे नमस्ते। श्नर शर्मा इतः आगच्छन्तु। अत्र अनेके विभागाः सन्ति। एकैकमपि क्रमशः अवलोकयन्तः गच्छामः। अरुन्धती महाभाग खगोलशास्त्रविभागः खलु? श्नर शर्मा आम्। अत्र भित्तौ अनेके चित्रपटाः स्थापिताः सन्ति। त्वपठ। शिवानन्दः अहं पठामि। भोः मित्रोदाधार पृथिवीमुत्तद्याम्। मित्रः कृष्टीयः अश तैत्तिरीयसंहितायाः पङ्क्तिः। सूर्यः भूमिं खगोलक्षेत्रञ्च धरति। आकाशकायेषु सूर्यः एव आकर्षणीयः शक्तिस्वरूपः च अस्ति इति अस्य अर्थः। श्नर शर्मा अर्थः अवगतो वा? शरीफः आम्। शिवानन्दः अन्यस्मिन् चित्रपटे किं लिखित भोः? ध्रुवः अहं पठामि। येने मा विश्वा भुवनानि तस्थुः ततः क्षत्रं बलमोज्षच जातम्। अरुन्धती भोः वयस्याः अत्र पश्यन्तु। चन्द्रः भूमि परितः प्रदक्षिणं कुर्वन् दृश्यते। शङ्कर शर्मा आम्। चन्द्रस्य शुक्लपक्षे वृद्धिः कृष्णपक्षे क्षयः च भूम्याः चलनकारणात् सम्भवति। चन्द्रः भूमि परितः प्रदक्षिणं करोति इत्यंशः महाभारते एवं निरूपितः। जन्म वृद्धिः क्षयश्चास्य प्रत्यक्षेनोपलभ्यते। सा तु चान्द्रमसि वृत्तिर्न तु तस्य शरीरिणः। शरीफः भोः महाभाग खगोलविज्ञानविषये अस्मत्पूर्वजैः भारतीयैः के विषयाः निरूपिताः सन्ति। श्नर शर्मा शृणुत। संक्षेपेण कथयामि। आर्यभट्ट भास्कराचार्य वराहमिहिरादयः प्रख्याताः खगोलशास्त्रज्ञाः। एतैः स्वकीयेषु ग्रन्थेषु गुरुत्वाकर्षण सूर्यग्रहण चन्द्रग्रहणम् उल्कापातः धूमकेतुः ग्रहाणां चलनं नक्षत्राणां गतिः झञ्झावातः भूकम्पनम् इत्यादीनां विषये बहवो अंशाः सप्रमाणं निरूपिताः सन्ति। अनिरुद्धः गणितक्षेत्रे भारतीयानां योगदानं किम्? शङ्कर शर्मा आगच्छन्तु। गणितविभागः गच्छामः। ध्रुवः किं भोः? चित्रपटाः दृश्यन्ते। मिवलोक। श्नर शर्मा आम्। अंकस्थानाधारिते मूल्यनिश्चये शून्यस्य योगदान भारतीयानामेव अस्ति। अरुन्धती भास्कराचार्यस्य लीलावती इति ग्रन्थे बहवः विषयाः निरूपिताः खलु? श्नर शर्मा आम्। दशांशपद्धति संख्या पे मूल्यं वर्गमूल्यं घनमूल्यम् इत्यादयः अंशाः भास्कराचार्य आर्यभट्टादिभिः गणितज्ञैः सम्यक् प्रतिपादिताः सन्ति। शरीफः मया श्रुतमिदं यत् पैथागोरस् सिद्धान्तः कर्णवर्गः पादवर्गः लम्बवर्गः इति यत् इदानीं पठ्यते तत् बहोः कालात् पूर्वमेव महामुनि बोधायन कात्यायनो प्रतिपादितवन्तौ इति। अनिरुद्धः भोः मित्राणि आगच्छन्तु। अत्र आधुनिकविज्ञानस्य भौत रसायन जीवशास्त्राणां विभागाः सन्ति। तत्र गत्वा पश्यामः। शरीफः अत्र प्रकाशस्य वेगविषये किमपि लिखितम् इव भाति। किमेतद् भोः? श्नर शर्मा सायणाचार्यः प्रकाशस्य वेगविषये ऋक्संहितायाः मन्त्रस्य व्याख्यानम् एवं कृतवान् अस्ति। योजनाना सहसे 2 च योजने। अकेन निमिषार्धेन क्रममाण नमोस्तु ते। सूर्यस्य प्रकाशः निमिषार्धं 2202 योजनदूर क्रमते इति अस्यार्थः। अनिरुद्धः अत्र पश्यन्तु। अस्मिन् पटे लिखितं क्रिस्तपूर्वद्वितीये शतके नागार्जुनः रसरत्नाकरग्रन्थे लोहमिश्रणक्रमः प्रतिपादितवान् इति। ध्रुवः जीवशास्त्रविभागम् आगच्छन्तु। अत्र बहवः चित्रपटाः प्रदर्शिताः। तेषु बहूनि ग्रन्थवाक्यानि तेषां विवरणञ्च दृश्यते। श्नर शर्मा सत्यम्। जीवविज्ञाने चरकसंहिता सुश्रुतसंहिता अष्टाङ्गसंग्रहः भावप्रकाशः इत्यादयः प्रमुखाः ग्रन्थाः। तेषु ग्रन्थेषु शस्त्रक्रिया प्रतिरोधचिकित्सा रक्तसञ्चारः रोगाणाम् उपशमने उक्ताः चिकित्सा इत्यादयः
सविस्तर निरूपिताः सन्ति। शरीफः अत्र नादीपरीक्षा विषये कश्चन श्लोकः अस्ति। करस्याङ्गण्डष्ठमूले यद्धम्नि जीवसाक्षिणा तच्चेष्ट्य सुखदः ज्ञेयं कायस्य पंडितः। शर्मा आम् अनादिदर्पणग्रन्थस्य श्लोकः। विषजर रोग स्वरूपा रोगनिदानञ्चङ्गदष्ठमूले विद्यमानायाः धमन्याः चेष्ट्य जानन्ति। अनिरुद्धः भो वयस्याः अत्र पादपानां विषये किमपि लिखितम्। इम्मेकं विषये ज्ञात्वा गच्छामि। सवे अस्तु भोः। ध्रुवः अत्र वृक्षायुर्वेदग्रन्थस्य बहवः श्लोकाः लिखिताः। तेषु प्रमुखश्लोकत्रयं पठित्वा गच्छामि। वनस्पतिर्मलतागुल्माः पादपजातयः बीजात् काण्डात् तथा कन्दात् तजन् त्रिविधः विदुः। ते वनस्पतयः प्रोक्ताः विना पुष्पफलन्ति ये। द्रुमाश्च ये निगदिताः सह पुष्पाः फलन्ति ये। प्रसरन्ति प्रतानैर्यास्ता लताः परिकीर्तिताः। बहुस्तम्भाः विटृपिनो ये ते गुल्माः कीर्तिताः। सवे गच्छामि आगच्छन्तु। अवशिष्ट श्वः पश्यास्। अनिरुद्धः अस्मिन् कालखण्डे वयं भारतीयाः अस्माकं पूर्वजानां ज्ञानराशि योगदानञ्च विस्मृतवन्तः तवन्तः इति भाति। Sanskrit is a storehouse of knowledge and science. There is almost no part of science that is untouched by Sanskrit. As a result, the tradition of science continues even today. Studying this Indian scientific tradition is very important. Some classmates together go to see a science exhibition. Daruva, hey friends, come, let us go to see the science exhibition. Anirudh, yes, I will definitely come. Where is the exhibition and who has organized it? Shivananda, it is organized by Sanskrit Bharati in the playground of National High School. Arundhati, it is nearby. Then let us go. Come quickly. All of them go to see the exhibition. Receptionist, come. A warm welcome to all of you. Manager, come here. The exhibition starts from here. This is Shankara Sharma. He will show and explain the exhibition. Go along with him. Shankara Sharma, greetings to all. All, namaste. Shankara Sharma, come this way. There are many sections here. Let us go observing each one in order. Arundhati, sir, this is the astronomy section, right? Shankara Sharma, yes. Here, many pictures are placed on the wall. What is that? You read it. Shivananda, I will read. Mitrom Dadhara Pritivam Utidyam, Mitra Krishti. This is a line from the Taittiriya Sanhita. Its meaning, the sun supports the earth and the sky. Among celestial bodies, the sun is the source of gravitational force. Shankara Sharma, did you understand the meaning? Sharif, yes. Shivananda, what is written on the other picture? Daruva, I will read. Enama Vishwa Bhuvanani Tastu, Tatak Shatram Balam Ojascha Jatam. Meaning, that by which all the worlds in the universe are sustained, from that arise power, strength, and energy. Arundhati, friends, look here. In this picture, the moon is seen revolving around the earth. Shankara Sharma, yes. The moon increases in brightness during the waxing phase and decreases during the waning phase due to its movement around the earth. The idea that the moon revolves around the earth is also explained in the Mahabharata. The birth, growth, and decline of the moon are directly observed. But this change is due to its motion, not its physical body. Sharif, sir, in the field of astronomy, what topics were explained by our Indian ancestors? Shankara Sharma, listen, I will explain briefly. Aryabhata, Bhaskaracharya, and Varamihira are famous astronomers. In their works, they have explained many topics such as gravity, solar eclipse, lunar eclipse, meteor fall, comets, movement of planets, motion of stars, storms, earthquakes, etc., with evidence. Anirudh, what is the contribution of Indians in the field of mathematics? Shankara Sharma, come, let us go to the mathematics section. Daruva, what is this? Pictures are seen here. To see everything properly, even a full day is required. Shankara Sharma, yes. The contribution of zero in the place value system belongs to Indians. Arundhati, in Bhaskaracharya's book, Leelavati, many topics are explained, right? Shankara Sharma, yes. Topics like the decimal system, numbers, value of pi, square root, cube root, etc.,
were clearly explained by mathematicians like Bhaskaracharya and Aryabhata. Sharif, I have heard that the Pythagoras theorem, hypotenuse squared equals base squared plus perpendicular squared, which we study now, was explained long ago by sages like Bodhayana and Katyayana. Anirudh, friends, come. Here there are sections of modern science like physics, chemistry, and biology. Let us go there and see. Sharif, here, it seems something is written about the speed of light. What is it? Shankara Sharma, Sainacharya explained a Rigveda mantra related to the speed of light like this. The light of the sun travels 2202 yojanas in half a nimisha, this is the meaning. Anirudh, look here. On this board it is written, in the 2nd century BCE, Nagarjuna explained the process of metal alloys in his book Rasaratnakara. Daruva, come to the biology section. Many pictures are displayed here. In these, many sentences from texts and their explanations are seen. Shankara Sharma, true. In biology, Charaka Sanhita, Sushruta Sanhita, Ashtanga Sangraha, and Bhava Prakasha are important texts. In these books, topics like surgery, preventive treatment, blood circulation, and methods of curing diseases are explained in detail. Sharif, here is a verse about pulse examination. The artery located at the base of the thumb in the hand is an indicator of life. From its movement, learned people understand the health and condition, happiness or suffering of the body. Shankara Sharma, yes. This is a verse from the book Nadi Darpana. Doctors understand the nature and cause of diseases by observing the movement of the artery at the base of the thumb. Anirudh, friends, here something is written about plants. Let us learn this one topic and then go. All, okay. Daruva, here, many verses from the book Vriksha Ayurveda are written. Let us read the 3 important verses and then go. Plants, trees, creepers, and shrubs are types of plant life. They are of 3 kinds based on origin, from seeds, stems, and roots, tubers. Those that bear fruits without flowers are called vanaspati. Those that bear fruits along with flowers are called trees. Those that spread are called creepers. Those with many branches are called shrubs. All, let us go. Come, we will see the remaining tomorrow. Anirudh, it seems that in the present time, we Indians have forgotten the knowledge and contributions of our ancestors. Dear students, if you found this lesson helpful, please share the video with your friends so they can learn too. Subscribe to our channel for simple, clear, and complete explanations of every lesson in an easy-to-understand way. Don't forget to like, comment, and share your feedback. Your support inspires us to create more quality educational videos. Keep learning and build your confidence every day. Hit the subscribe button and press the bell icon to get instant updates on our latest lessons.